الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Hijira 1442 sunxaso lenki, o wa a sikkondi alxamisan kotan ŋa. Miladiya 2021 sinin xaso naxata lenko wa xa 15ndi. Idan lenko wa darsu naxatandindi, o ga na muqaddiman jatadi. Idan o ga dingira be, ken ni o ga da ke be jonŋa nanti leminen pakke ɲa ni sarnon pilli kamma, a na li yaxun killen di, a maxa ri sangen killen di. Daro da toxonu 11 koni, lenyugo ŋa na wutu mangana sigitay, nan daga wara ma 80 kammundi. Sere gora tini ku toxonu 11, a na hanni kannan xaxay, o danke darsu noxondi. A na hanni kebe ya, soroy gono a na nonga kunda koy nanti fare sallallahu alaihi wasallam, a sehedo konu batere kenni fonnan xawunye. Idan sere be ga dangi fonnan xayaxun pakatinga, yaxun ta ɲana ken kamma wajibiya. Har se ngana kamanda, har anday kanna du kamma jenenga, idan iti yaxu heta kamma wajibi. Warni ke farentiya sallallahu alaihi wasallam, ya ma'ashara shababi, ya fonnan xaw jama. Idan iti digamen na katta fonnan xawunye. Daro da garawti Nawawi rahmatullah alayhi ati kam moxo, والشاب عندنا هو من بلغ ولم يجاوز 30 سنة. Fonnan xanni koy kun maxa, kenna, i kun kapalle mon maxa, kenna, kebe ga da baliga wa kiɲe ken ŋa xa ma dangi 30. Idan i gonum bara yaxunga, i di, i dalilu ɲa ku digamay. Ken ɲa ni Hafiz ibn Hajar rahmatullah alayhi, Fatihul Bari di a ga da toxonu ku 11 jate, a da digame ko ken ŋa, i dan ke digame, awa a xodon xosono. A ti, فلا يمنع إطلاق شيء من ذلك على غيره مما يقاربه تجوزا. A ti, an ta kumanden ɲana ku toxonu 11 be hay kene key, har sere be ga nta dingira be an na ken toxora kamma. A misale goni kannan xaxay. O ga na ti xumuddu. Idan xumuddu o ti na wutu sino 15 katta 25 ya. Anatnatu na wutu 25 katta 30 ya. Idan a gemme kebe ga 30 an nanti kam moxo xumuddu. Wa hakada a gemme kebe ga sino 15 an nanti anatnatu. Idan fare ŋa na ti yere, alayhi salatu wassalam, ya ma'ashara shababi, warni kebe ga ni fonnan xawunga, galiban yaxunga, kunya hamminten na day, wa hakada semben da yonkince hanna kun xa dangani moxo siri, wa hakada i ya na gollen dingiran xaxa i naburu munden xaxa yaxun na faxa mundunde i ya na kenga. Amma ŋa ɲini hwano ŋa ken xaso a ra ntaxa ku ho gabeya. Idan a da illa xadi kom ngidini katta yaxunga. Wona ku jaragin nanta ma yaxi kenni fonnan xawunye. Xa ma nan peti hibe ga ti fonnan xay maxa yaxi. Warna ŋa yugu ɲugonu ŋalli, i dangi fonnan xaxun pakati ŋa, ŋa na koni danga i ti na ti fare ɲimme alayhi salatu wassalam. A sehe konu dangani yaxun xibaren da, da konu gangu. Wa hakada ŋa yaxaru ɲugonu ŋalli, i xa ga na ke a konni. Idan ken ɲa no ga da ku 11 letin nanti Hafiz ibn Hajar ti, holla wa xilli toxo yugoyi, an ga ɲina kamandangi ken ŋunga. Yani Allah tin ho dangani shabu, an ga ɲina wundangi ken ɲimme fonnan xaxun dingiranga. Idan yaxullan ta xerexerene nanti fonnan xawun bana ɲaxi, ku benu ga ti fonnan xawunga i maxa yaxe dabari. A ra nta xerexerene ti ke bane, ke hadisi xa ra nta ɲani kamanun dangan dalile, wa hakada jagandi tanano. Idan ke farente alayhi salatu wassalam, ya ma'ashara shababi, ya fonnan xaw jama, man istata'a minkum al-ba'ata. Al-ba'atu, arabun xannen di luganu naxati ya na di. Awa gemman nanti al-ba'atu. Awa gemme an nanti albatu, hamzan tanonga. Awa gemme an nanti alba'u. Awa gemme xa ga da an nanti albahatu. Kun naxati su wa gelli maniya, mana bane ɲa arabun xanni lugandi. I da men soxi maniya, alislin ni kannan xaxay, alislin ni aljima'u, kapallen maxu mushtaqatun min almaba'ati wa hiya almanzil. A kutunten na gelli minna xa, i da raga minna Arabun xannen di, ken niya taxu dingira. Ken ɲa ni i ga tini maba'atul ibil, ɲogomen taxu dingira, mana ɲogon galle, i wa tini o nda maba'atul ibil. Ken palle, ثم قيل لعقد النكاح باءة، لأن من تزوج امرأة بوأها منزلا. I ta yaxun tappen xa dangani maniya, ba'atun, warni sere be ga na yaxare yaxi, an na taxu dingira mundu na nga taxundi noqu be. Idan ken ni lefsilinŋa, a mana ŋa gilla Arabun xanne luxan ŋa. Walakin amma a mana ŋa ni ke be shari'an di me soxe ŋa ti digamu hilli. Hanangumun ti a mana ni kannan xaxay i ti taqdiru ɲana no ŋa. Taqdiru ke ni kannan xaxay, من استطاع منكم الجماع, yemme be ga na kata a kundi kappalle maxun ŋa. لقدرته, a kamarane ndangani على مؤنه, yaxun musaqqanun kamma, yani yaxun nafaxan kamma. Idan i kunti alba'ata ke ni kannan xaxa yere hinu hilli. Hanan ni kannan xaxa yonkin jahanga kamandara yaxare kappalle maxun. Hillandin ni kannan xaxa yaxun musaqqan xawa kaman maxa, i ti alba'ata ke manan ni ke. Hillandigumun ti ayi, a mana mpeti ku hille bane a na mana. A mana ni kannan xaxay مؤن النكاح, yaxun musaqqa. Sere be ga na kati yaxun musaqqa ŋa xadi. I ta sabundi mani, sere be ra ga nta kappalle maxu ɲana. Sere nta tini ken kamandanga ni sumu, warni sume mana ni kannan xaxa na xanoye ke naxasi. Xa sere be a ga nta no ŋa yimme, o nta tini sumu, a xa hadise ke lagarun ŋa, ke faren ti kan moxo, فعليه بالصوم, a da ke a koni. Idan i kunta ni kannan xaxay yaxun musaqqa, mana yaxun fere. Walakin ho sahanten ni kannan xaxay digan pana ke. Alba'ata yere a mana ni kannan xaxay, sahanga kamandara yaxare kappalle maxunu, hillandin ni kannan xaxay, yaxun xaxa musaqqan ŋa maxa. Ke faren ti عليه الصلاة والسلام, sere be ga na kati ke xa da kaman na ɲaxi. فليتزوج, a na ɲaxi. Idan a na ɲaxi, ali halan ɲana a koyini ɲamare lesilindani maniya a ni wajibi ɲe. Ma ho ga na ri na illa na bugu wajibi na ŋa na ɲa mandubu ŋa, ho xanunte ŋa, walla ke ŋa na ɲa mubahu ŋa, na ɲa ho degante ŋa. Idan yere sere be ga ni musaqqa ŋa maxa, a kanna du kamma jene ŋa, فليتزوج, ko daro ga da ko moxon be ɲamare ke a ɲana haqqendi wajibi a kaman na ɲaxi. Warni du tanganden ni wajibi an kamma, jenen paramunten ɲani, mani na du tanganden ni undi nan da, mani na an kisini jenen ŋa, ti Alla doyen ŋa, ken na an na ɲaxi. Amma sere be ga na ken ga heti an ta kanni du kamma, ra ɲana haqqendi mandubu ya, ra ɲana haqqendi mubahu xaxaya. A da inta ro da kenko. A ti, فإنه أغض للبصر. Ke be ga ni yaxun ŋa, a yan xotonte i ti صيغة مبالغة. Yugonun xa ga daga i ti صيغة مبالغة n xayira anti babun kamma. Walakin ku benu ga ti صيغة المبالغة, i kunti awreni kannan xaxaya, فإنه أغض، أي لأنه أشد غضا للبصر، i ti الفاء ke للتعليل, a ga ti فإنه, a ma ti إنه, a ti فإنه, i ti فاء ke للتعليل. أغض, i ti a ni kannan صيغة مبالغة. Warni yaxun ŋa, a ken ɲan xoto, mana sababu yaxu, mani ni ga ta xa ɲaxi, a sababu warni yaxun ŋa, a ken ɲan xoto texende ya ŋallen dangani. Idan o sonu gan xannen tini kunda texendi, walakin الغض, ale solini kannan xaxay na hon naxasi na de hondi. Ken ɲa ni Rabbul Alamin an ga ti, قل للمؤمنين يغضوا من أبصارهم. A ti xa ga di, وقل للمؤمنات يغضضن من أبصارهن. الغض, a mana ni kannan xaxay, na yeso ŋa na naxasi a do na de hondi. Idan yera mana ni kannan xaxay, na ŋallun ŋa na kun texe. An ga nta xa harami hayini wandi a xenpayini, a ti haqiqa yaxun ɲa ni sababu xore ŋa ken dangani. O ti فاء ke للتعليل. فإنه, warna sababu yaxu ke, أغض للبصر, a ken ɲan xoto texende ya ŋallun dangani. فاء ke a na ken hankonni. A ga nti أغض للبصر kundun ŋa, walla إنه xoto ɲirini, amma فاء ke, a do إنه ken ta karay, a do أغض ken ta karay, i sikki yani. فإنه فاء ke na للتعليل. Ken na mani xa koyini, a sababu mani ni nga tan na ɲaxi. A ga ɲaxi fo nan xaw. Mani ni nga ta ga ɲaxi fo nan xaw. A sababu ni kan nan xaxay, فاء ke a na ke koyini. إنه ke ni tawkidi ŋa, أغض ke ni صيغة مبالغة. Idan yaxun ŋa a sababu a ken ɲan xoto maniya hinu a no i wa yeso ŋa i wa a texe an ga nta haramen payini xa yaxun ɲa ni ho xote ŋa. Ke be ga an ɲesonte kanganta wandi xalle tana hayini. Wa ahsanu lil farj, a yan tanganta xa xadi mani dangani kani xa ga dangani. Ay ashaddu ihsanan lahu wa man'an min al wuqu'i fil fahishati. Idan hinu anu ŋa ya ɲaana sabu na seren kane tanga an ganta sangana, walakin a sabu xore ɲugoni kannan xa ga ken ni yaxuɲe. Warni a me ŋa maxa, ken ɲa ni ga hillana nanti ho a ken ŋa ɲi sangana, wa hakaza o de martini ti gilo ŋa, walakin ŋa de hondini. A ga sangana, a yaxen bugu do yaxare go batte, a yaxen ga bugu do ken yaxare batte, wa hakaza sangana ken ɲi imman ke lemmenɲe. Yani amiru lemmenɲa ɲi. I da mani ɲa, a ga da yaxare ke mundu ke hibure, a ta dangana ti xumbane danke haxa ta naro kandi, ken paxati jawo be gi maxa i na dabari. A ga dagana, i da 30 yigandin xabila dabari. I ga da 30 yigandin xabila dabari, imman ke lemmen gari, yaxare ndi soron dangani tan bisimilla an tawo. A su ka humante ŋa ti ay 30 yigande ranta ken yigana. Iwa bane yigana tanni, warna suni yigande a suna dullen bane a bakandi. Ken palle yaxare ke ti immanke lemmen da, a ti, ayyuhal amir, a ti yanke ɲimmanke. A ta gana yigandi bane ga dullen bakkanŋa. Yaxarin bane an gana yaxi sariyan di, ken xa a wa ɲugun pajun cirona. Gelli bane ga man baga, an na hillo yaxi. Gelli hillo ga man baga sikko. Gelli ken ga man baga naxato. Ken ga n xa hajun cirono. Amma an gana ɲa nanti ku ta so an nan canga. Yala ken ŋa fayida way, junubun pay kene, wa hakada kota su han kappan junubu ke dagana. Yigandi bana ŋa siti ken ŋa, idan yaxaru naxati yaxanna ŋa siti ken ŋa, an na yaxarun kuttun toxono ŋa. Idan do ken cabu dangani, hinu benu ga seren ɲaxen texe, an ganta wandi yaxe hayini, yaxun ɲana sababu xoren ŋa. Hillandi kane xa xa tangande baka jene maxa, yaxun ɲana sababu xoren ŋa. Walakin hiɲa lankisinŋa. Yugonu ŋa di yi yaxinte ɲani yaxarin bane, hillo, sikko, naxato, xa harsa i ŋa lumma texe, wa hakada du tanganden xa xa ma timme yugonu maxa, Alla ndo tangano kisi ke ali halaya. Ke farenti alayhi salatu wassalam, wa man lam yastati' fa alayhi bis-sawmi. Sere be ga ma kati yaxun dangani, imma musakanta maxa, imma ken ŋa i xa xadi yonki ncahanta maxa, xo yugonu ga ra koni, warni, yugonu da kella noxondi, fa alayhi bis-sawm, a wa kama maxa, a wa kamma ti sumen ŋa. Mana sere be ga ma kati yaxun dangani, a wa kamma ti sumen ŋa. Yugonu daga i ti saha ganta da ragante a xari kapalle maxunu. Na hanta sume ke. Idan yireni kannan xa xay musakka nganta maxa, idan soxe ŋa ke dingira de honne. Idan an gana ha sagane katta kannan xa xay musakka nganta maxa, warni ke be ragante a xibare a ɲemeren ŋa. Walakin ke duna lagar wara ŋa di yugonu xa xa ŋa ɲini yonki sahay menti maxa, xa i na do yaxaru ɲa batte. Yonki sahay menti maxa. Yonki sahanti maxa i rante a xare kapalle maxunu. Nxa i misonden cuna katta yaxaru ɲa. Yani, shaytanan celle tendi kamma mini na buru ɲa bono, ndanga ɲini ranta yaxarin paju mesuro no yaxare, xa mina junubu ɲa kiɲa duya. Idan, ken paxati hanangumu ku digamen ŋa, ken ɲalli, i ga ti alba'atu keni maniya, amanen ne yaxarun kapalle maxu, ado mani, ado nafaxan xa xa gandangani, harne renya jitandi. Na sabu ɲa o da soro ŋari yaxu nafaxa nganti maxa, i wa yaxaru mundunu. O da soro ŋari yonki sahanti maxa, nke ya yaxaru mundunu. Idan ke farenti sere be ga ma kati sumen ŋa, wa kama yaxun dangani, imma musakanta maxa, imma ken ŋa haranta yaxare a kapalle maxa. Warna gana yaxare kapalle maxa, wara ganta yaxare haju surono yaxare ke dagana. Yani, i gonu na mani ɲana kita, madama i gwa xu ganti di yaxare ranta taxini kompendi, i ni xalle ɲana kita, i gwa yaxarun xilli wa sangana tiya kebe ga kapallen ba xu ŋure ranga, i ga junubu kiɲa du ita, Alla gano tangano kisi. Idan digamu i guna do nta munda nan kiɲa, walakin darsu ke daga moxo ɲano o kiɲandini kun. Ke farenti alayhi salatu wassalam, fa innahu lahu wija'un. Sume ke na dangani mani, a na dangani teppindeɲe. Idan alwija'u, ale sulidi kannan xaxay, alghamzu. Ale sulidi kenɲe na honga na kobonci. Wadah? Wa hakada, Arabun xallin na illa mi ga ɲana maniya suhandenŋa. Wadah, an ga na seren cu hati ka ŋa, i wa tini waja'ahu bis-sayfi idha ta'anahu bihi. Idan ken pallari ɲa kannan xaxa, i wa tini waja'a unthayayhi, a da a na halle mun pilliya, a da kun teppi. Idan, alwija'u ni kannan xaxay, koboncinde. Koboncinden xoro, a ri ɲa maniya, an ga na seren cu hati kafanŋa. A giri ken ŋa Arabun xanda, a ri ma ga ɲana maniya, I ga na na hallen mun teppi. Idan, a ni kan nan xaxay raddul khasiyatayni, yugonun ti al khusiyatayni. Idan, alwijawu ni kan nan xaxay yere, na na hallen mun pilli na kun teppi. An ga tu teppinde i nta kutunu, xa i na teppi na noxon ɲa di, hari a ga no ga nta daban xibare seda. Amma yugonun daga i ti alwijawu, a ni kan nan xaxay al ikhsa'u, ken ni senende ɲe, mana ni kutuba kanon ŋa. وهكذا رواية يقول ابن حبان البستي، a ga ti فإنه له وجاء، a ra riwaya ke timmanten ŋa, ntimmaden ŋa, وهو الإخصاء، wijawu ke ni kan nan xaxay senende. Walakin i da ke riwaya sagandi, Hafiz ibn Hajar ti, وهي زيادة مدرجة في الخبر لم تقع إلا في طريق زيد بن أبي أنيسة هذه. A ti kebe hakene ke, ke ronte ɲaana riwaya ke noxon di, ken nta gelli mani ya haditha ke yugoni ke ya. Idan haditha hillandana ɲugande ke kahay nanti mani na fasaren dabari nanti وهو الإخصاء. A ti ke mari xaxa maganta ko kille Zaid ibn Abi Unaysa, ken sere hi be ga riwaya ke noxon di. Idan do ken cabu da alwija'u ho sahanten ni kan nan xaxa teppinde, a heti mani ya senende ya. Walakin gabe wa konnay nanta ni senende ya. Idan a ga tani teppinde ɲe walla hibe nda ɲa senende ŋa, a mana heti nanti ke ŋa kaman kitta. Walakin teppinde ndo senende a ra nta xa mani, a ra nta xa yaxarin xibare dabarini. Idan sere be ga na sumin xaxa dabari ti Alla dunŋe ŋa, an ga ra ɲa ti Allan kanne ɲe, sumi ke ga ɲi moxon di, a walla tondin baka yaxarin xibare. Walakin an xalle ŋa ne mamini mayige bane ya, ho ho ma dabari sumen di, maga nta mamini mayige, sumen ta baka ken yaxarin xibare. Ken ɲa no wa soro ŋalli, wa sumunu, an ti ni sunxaso ndi a ni Allan kute ŋa xoro katta yaxarun noxu. Na sabu ɲa, Alla ni himxunten tuwana ŋa, Alla na gollu lagana, o kunta sume ragana sere da, o nta sahe da sahen balaxutu, walakin galiban, a ho gabe ni kan nan xaxay, ho ma ɲa ŋa dangani sumen di magante yiganden do jin toxe, idan ken kaman cumen tarna latondi mani ya yaxarin xibare ya. Idan hadithe ke manan ni kan nan xaxay, ken ni ke ay nanti, xe fare nda ɲamar ndi ɲa ti yaxun ŋa, yero ku da arti ti mani ya, se ŋa sere be da yonkin ca hanga dangani. A wa kanna i maxa jeni, فليتزوج, idan a kaman na ɲaxi, yaxun ɲa kamma wajibi ya. Wadah. Idan a gemme mandubun ŋa, a gemme mubahun ŋa. Hima toxo, o na sanadu ke jaga warni sanadu ke wa, o ku xarlemma wona hana haxatinu ya. Imam Muslim ti رحمة الله عليه، قال: حدثنا يحيى بن يحيى التميمي وأبو بكر بن أبي شيبة ومحمد بن العلاء الهمداني. Idan ke moxo be hay kene ke hayindi ku soro sikki do me na xane. A ma ti عن, a ma ti قال, a ma ti أن, a ma ti حدثني, a ma ti أخبرني, a ma ti أنبأني, a ma ti na, a ma ti أنبأ. Yani a ma ku siga nu su ko manten konni. Wa, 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 wa ɲa ɲinon. Ma ke ya he. Wa ken mani حرف العطف للمغايرة. Idan ke warna ŋa xarna hadithun di haxatuni, o yugonu gello ku xarlemu ya, an ga ɲinon ta a hamino. O ku maxa, Yahya nda raga baka Abu Bakr maxa, Abu Bakr da raga baka Muhammad ibn al-Ala maxa. Yani ku soro sikki ke ɲa moxo na hamini kunda na ɲi xa ke heti. Ke manan ni kan nan xaxay Imam Muslim. Xaramoxonu sikki wa maxa, a da ke hadith raga baki su ko manten. Yahya bun Yahya Tamimiyu, a da hadith ke raga baka ken. Abu Bakr bun Abi Shayba, a da hadith ke raga baka ken xaxaya. وهكذا محمد بن العلاء الهمداني, a da hadith ke raga baka ke xa maxa. Ku su ko manten xa da hadith laga baka ko maxa Abu Muawiya maxa. Yani ku sikki su na Abu Muawiya xarlemu ɲa yi, ku sikki su xa ga ni mani xaramoxo ni ku ya Imam Muslim dangani. Sasa gantina ɲa, Yahya din xibare, a na ke hadithen duralliti. Abu Bakr ibn Abi Shayba din xibare, a na ke hadithen duralliti. Muhammad ibn al-Ala al-Hamdani din xibare, a na ke hadithen liti, a ɲa no maxa mani riwayo sikki. Yani riwayo sikki sasa gilonden do gabonden ŋa di. Kuda amma xa ken ɲa, i su ga da raga xaramoxo bane ɲa yi, idan ken ɲa na gari sikki su ko manten jate. Ku su da raga Abu Muawiya yi, ken ɲa na ga da wawa wa kerti ni karndi me yi, ku su nin ke xaramoxonu yi, nxa i su xa ga da ke hadith raga xaramoxo bane ɲa yi, ken paxata di toxo kerti ke ɲa moxo di ikhtisaran na de hondeliti himma nan ni ken ɲa. An ga ŋalli Abu Dawud Sijistani, Sunani noxon di, Sunan Abi Dawud noxon di, inda, hari inda ri ti mana ɲi, a ke ŋa ko nanti والمعنى. Walla ke ŋa he يعني المعنى, a wartini ke ɲa moxo ti. Nanti i da raga baka kusu ko manten maxa de. Nxa i da maxa gemme ɲa ti mana bane a di, i digamun ŋa baka me di. Xa mana ke su ni bane ɲa. Abu Dawud wa kertini i sunanun ni ti gaboyen ŋa. Idan yere kusu ko manten da raga baka ko maxa, i da raga baka Abu Muawiya maxa. Nxa yere Imam Muslim da hoy goko. A ti, i da ko diga moxo liti, i da Yahya bun Yahya Tamimiyu, i da riti ken ɲa diga moxo di. Abu Bakr bun Abi Shayba, i ma riti ken diga moxon dere. Muhammad bun al-Ala al-Hamdani, i ma riti ken diga moxon di. I da riti Yahya bun Yahya Tamimiyu, ken ŋa da raga baka Abu Muawiya maxa moxon be, i da ken ɲa riti, nxa i da n tuwaxu ɲa ra di, nanti soro hilli tanano ŋa i da hadise ke raga kun xaxay. A do ke su ni bane ɲa nxa, i ma riti kun diga moxon di. Ken ɲa na ga ti, wal lafzu li Yahya. Digamen kon moxon ŋa ko dangani, Yahya dangani, ken palate akhbarana Abu Muawiyata, Abu Muawiya de o xibari. Wadih, idan ken fayida yi o ku xarlemu dangani. Ken palle sanadu ku yugu, hanan ni kan nan xaxa Imam Muslim xaramoxonu ku sikki, Yahya bun Yahya Tamimiyu, Abu Zakariya Naysaburiyu, thiqatun thabtun imamun. Idan a ken ni sere saxaranten ɲa, sere sabatinten ɲa ni imman ken xani. A fati ken nan hijira ŋa 226 ho sahanten kamma. Ken na xaramoxo hana ke riwaya di. Hillandin ni kan nan xaxaye Abu Bakr bun Abi Shaybata. A ken ni kan xayi, a ken toxo ɲa na Abdullah bun Muhammad bun Abi Shaybata Ibrahim bun Uthman al-Kufiyu, wasitiyu al-asl, thiqatun hafizun sahibu tasanif. Idan Abu Bakr bun Abi Shayba, ken xani maniya, sere saxaranten ɲa na al-Kufi, wa hakada tanga hafizun xani, tangandanan xani, wa hakada, wallahi ndi honun xawa maxa xadi. Ken ni a xaramoxo hillandi ke riwaya di. A xaramoxo sikkandi ken ni kan nan xaxaye Muhammad bun al-Ala al-Hamdani Abu Kurayb al-Kufi, thiqatun hafizun. A xa xani sere saxaranten ɲa Abu Kurayb xoni, ken ŋa ni Muhammad bun al-Ala al-Hamdani, wa hakada hafiz ɲa ni, a fati ken na hijira ŋa 247, walla ken ŋa 248, a ga fatini 87 wa maxa. Idan, ke ya ki Muslimu xaramoxonu ku sikki su ko manten mani thiqa, soro saxaranten ɲa ni su ko manten. Ku soro sikki da hadise ke raga baka ko maxa Abu Muawiya. Ken ŋa ni Muhammad bun Khazim ad-Darir al-Kufi, thiqa. A ken ŋa, a toxo ni Muhammad bun Khazim ad-Darir Kufanke, thiqa, sere saxaranten ɲa ni nxa, ahfazu nnasi li hadith al-A'mash. A ya ni soron po tanganten ŋa A'mash hadisan dangani. Yani a ga na hadisan laga baka Abu Muawiya, Muhammad bun Khazim ad-Darir al-Kufi. A ga na hadisan laga baka A'mash maxa, maxa sikka ken di. A ken do A'mash naxa maxa sikka ken di. A wure ra ne re ɲa hayni. Xa sikka nta da a hadisan cahanten ni. A ga na hilla baka A'mash a maxa. Digamen teren. Wa hakada A'mash, a toxo ni Sulaiman bin Mihran al-Asadi al-Kahili, o warni ken, inshallah. Amma hinu hillano ke Abu Muawiya, o ta toxo ni Muhammad bin Khazim ad-Dariri. Hinu hillano. وقد يهم في حديث غيره. A wa futunde ɲaana A'mash tana hadisan da. Nde hadise lagana baka A'mash tana ɲi, an moxonte da an na yaxen mundu. واضح. أبو معاوية المنقري الساعدي الكوفي مولاهم. An da hadise laga baka A'mash tana maxa, an moxonte. Na sabu ɲa, an nan xawa jagante ɲa da futunde ɲaana. I wa tini صدوق يهم, walla ken ŋa صدوق له أوهام. Idan ke ga na ri haqiqa, a kamma ŋa o na ta hara dangani thiqa, o ta ni saxuranten ŋa minna, dingiranu benu riwaya benu wahamu ga nta kitta. Amma wahamu ga na kitta dingiranu benu ya, a wa koyini nan ta na kamma hadisen ɲaxen mundu, an na jagande ɲa di, yeren ŋa, muhaddithunanun ta a yanqana maniya, a yanqana thiqa ŋureran ŋa honne. Xa ma nan peti bil jumla, yere o yaxen ŋa o da maxa hutu nanti thiqa, sere saxuranten ɲa ni, wari na gara ho hilla baka A'mash maxa, ken cu sabatinten ɲa ni. Walakin A'mash tana a wa futunde ɲaana ken di, idan a hadise ɲaxen mundu yeren ŋa. Hillandin ni kan nan xa Abu Muawiya, i ga ra ken ka xibare di, رمي بالإرجاء, i da tuhuma nanti murji'an naxun ɲugo a maxa. Murji'an naxun ni kan nan xa jamani, ku benu ga damminconi katta silamaxun ŋa. يعتقدون أنه لا يضر مع الإيمان معصية. Manini kun ta hunden ŋa i sondomen ŋa, i ti kuten nta torene ka hini limanankaxun ŋa. I ta n ga da sedi sohon kaliman ko tanni a ɲeme. Ko an ga i gonu ŋalle ti sere n ga da sedi sohon ko a ga sallinta a ɲeme. Ayi, a ma ɲeme. Silamaxun gurjande hinu ŋa no ŋa. Muhammad bin Abdul Wahhab Tamimi rahmatullah alayh, a da tammu jaate na kun xiri nanti nawaqidul Islam ti dalilun ŋa. Idan, gabe ya ke kamma i nta seda, nanti sere nga da sedi sonko ta ɲeme. Idan murji'a daga moxo ɲani ke ya. I ti islaminu hilli ke bane a wurdun callina a sumuna ho wono ke bane da sedi son bana ko salle ɲimen tarni me rabatun ŋa i ti wa ko senta den kambo moxo su xanjera. I xen parandanga non ti Iblis me ke ga da kita ken na gama lemenan ka xundi ga men ko. I ta ganda ken ko a ga da kute su ɲa nta torene. Ken ɲa na nga yigonu ŋalli, i ya kute ncu ɲaana, na sabu ɲa i na murji'a wa aqida ɲa kamma, nan tanga da tawhidin kaliman ko, tanga tan dunge nanti Alla ni bane, ta ke fare na ke fare ɲi, i ta ɲeme, Alla kute su an ga da ɲa ntan torono. Murji'a ni ke, yani ni wa tuhumana Abu Muawiya, i wa tuhumana ti ke. Walakin hayindi i ti kam moxo rumiya, bi sighati tad'if, mana bi sighati tamrid, i da sedi, nanti murji'a na ŋa, mana i da tuhuma, nxa da ɲi murji'a heti bane. Amma ɲi murji'a nxa i da tuhuma ti ke. Idan ku hinu hilli, awa futunde ɲaana A'mash tana hadithandi, wa hakada i da tuhuma ti murji'a na ŋa nxa ga. Ken ni Abu Muawiya. Ken palle A'mash, Abu Muawiya ga da raga baka A'mash maxa. A'mash ni ko ya Sulaiman bin Mihran al-Asadi al-Kahili, mawlahum, Abu Muhammadin al-Kufi, thiqatun thabtun hafidhun arifun bil qira'a. Idan A'mash, sere sagarante ɲeni, sere sabatinte ɲeni, tangandana ɲeni, ga hafizu ɲeni, wa hakada tuwana ɲeni ti mani ya ti xaranŋen xa, mani Qur'ana xaranŋe, Qur'ana gari, ti riwayanu benu a ɲa wa kuntu. Nxa, lakinnahu yudallis. Kebe gani A'mash ya, awa tadlis ndabar, mana wa bitande ndabar ni sanadun noxonte. Tadlis ni kannan xaxay, i wonu nga ɲana nonu sikki an xa hibe sankinten ŋa ni ken ni nonu hilli ay. Hanan ni kannan xaxaya. Hadith ke sanadun noxondi, a na sere go kutuba kanonŋa. Nxa anta a ga ritini moxon be, a na ritini limoxo a da antini sere ma kuti bakanonŋa. Misali da gana kutu bakanonŋa na an ko, an fulan, walla anna fulanan, walla kenga qala fulanan. Idan an cimmendi nanta ga da sere be koni ken ŋureranga kenda mogaya, an ga ɲini xa ken peta da sere go kuti do mena xane. I watin ke da tadlis. Awo burenni kannan xa, i watin ken dangani at-tajwidu, na sirondinde ɲamaniya sanadunŋa. I gonu ŋa tana dangani at-taswiyatu, na ɲorondende ɲa sanadun do mena xane, mana na sanadun sirin tuɲa nanta suni, a so a ɲera sagarantaxu nda ŋa ɲinanta kundunŋa da sere go kutu. Ken cire ɲana maniya, anti xaramoxo imme kuttute, nxa a xaramoxo xaramoxo arawa ken kuttu, ken xaramoxo arawa kuttu, arawa kuttu noxu tana imme xa. Idan a gana ɲa ken xaramoxo sasa sere sagarante ɲen, a xaramoxo xaramoxo ken peti sere sagarante, amma ken xaramoxo ni sere sagarante ɲei, a na usantaxa ken bugi i xaramoxo ke di xaramoxo naxa. Yani a na ti da mugi xaramoxo, ken xaramoxo fulane, walli da ragi xaramoxo, xaramoxo da raga fulane, walli xaramoxo ti fulane xati, an ga ɲini a ken xaramoxo ma mugu ken ŋa sere gwana no a xaramoxo xaramoxo ni ken ɲei, xana ken kutu bakanu. I watin ke a dangani at-taswiyatu, walla ken ŋa at-tajwid. Ken ni Suyuti ti, rahmatullahi alayh. A ti, wa sharruhu at-tajwid wa at-taswiyatu, isqatu ghayri shaykhihi wa yuthbitu, kamithli an wa dhaka qat'an yajrahu. Idan a ti jarhu ŋa kedi, mana joginde ŋa keda, wa lebu litini hillandana ŋa, wa hakada lebu litini hadithe ke ga imme di ga gadi. Suyuti hagara kenya kun. Idan i watin ke dangan tadlisul isnad. Hillandin ni kannan xaxay tadlisu shuyukh. Xirsun xaxa na bitande ɲa kundi. Misale de an xaramoxo sasa. A toxon ni fulana yi. Nxa na ken toxo toxono ŋa, nan daga toxo tana yi go ken na toxo ɲimme me, seren ta tuti ken toxo ya. Idan i watina da bitande ɲa di. Walla ken ŋa da, a na maxo, i da mugu a raga baka degeri xullen ŋa, i da mugu baka degeri xullen maxa, degeri xullen ti, yeso xullen ti, nuxudun xulli xoren ti, muɲanan ti. Yani, kuni maxan kutu ɲi, yalo watunu ti ke fa, kuma ken pan xaramoxo bane dunati. Wa hakada an xaramoxo, a bangante ti tukuya. Idan, hillandin ni kanna na bitande ɲa xaramoxonun di, ken ɲa an na maxan kutunu ti maxan kutu ay soron ga nta kebe tu, walla an na toxo kone soron ga nta kebe tu. Haxatini hillandano ŋa ken ɲa na a kama lampunte ŋa ni, xaramoxo lampunte ŋa ni, walla ken ŋa higana laha koyini soron ŋa nanti xaramoxo ŋa be ŋi maxa. I na simma xaramoxo toxo ŋa ni kebe, a na ken ko, a na ke xa koni, i na simma nanti xaramoxonu hille a ha ŋa ɲini xaramoxo bane ke yani. Wadah. Idan i watini ke a dangan tadlis na maniɲa na bitanden dabari. Bitanden ɲa hay kene ke a noxondi. Imma sanadu noxondi, ken di sere an kutini bakano ŋa. A na sere kutu bakano ŋa, xa a na diga moxo ri ta an ta tu nanti sere kuti bakano ŋa. Hillandin ni kan nan xa i na ti ken da tadlisu shuyukh, an ta sere kutu bakano ŋa de, xa na sere a maxan kutunu ti maxan kutu a tu inte ge ti kebe ya, walla ti toxo ya a tu inte ge ti kebe ya. Idan, a ga na yere Amash, a ga tadlis ndabarni. Sere go ra tini sasa, kan moxo a ga ni a ga ri ni. A ga ri ni Bukhari do Muslimu di, yere hakene Muslimu di. O na ti nama, Al-Hafiz al-Iraqi, a do Suyuti, a di tananu i seheke kamma. Al-Hafiz al-Iraqi, a kitabe ŋa no a ga ra kebe dabari, kitabe ke a da dabari, Ibn Salah daga moxo ɲa kamma. Idan kitabe ke wa 2002 di. Al-Hafiz al-Iraqi dan ke kitabe xoni. A na hadithan xibaren bane a kamma. A dan ke n kitabe noxondi ke ŋa ni Al-Hafiz al-Iraqi, a da mani koni, a ti, وفي الصحيح عدة كالأعمش وكهشيم بعده وفتش. Idan a ti a wa kitabe sahanten di soro yogonu ya, ji soranjatu yi a di kun ŋa tadlis ndabari. A ti xo Amash, kebe hakeno maxa yere, Suleiman bin Mihran al-Kahili. A ti وكهشيم, a do Hushaym bin Bashir. Idan a ga ni mudallis ɲa tadlis ndabarni. A ti n xa, an na mani ɲaana, a ti an na jegande ɲa, وفتش, an na jegande ɲa, warni soro tananu a di, Qatada no ŋa, xa tadlis ndabarni, Sufyana num billano ya, xa tadlis ndabarni, a do ken kawara. Idan, soro ɲugonu ru kulli Bukhari di, mudallisina nu ɲene. Soro yogonu ru Muslim di, mudallisina nu ɲene. Wadih, Hafiz al-Iraqi, a wa ke konni. Walakin, kebe ga ni Suyuti ya, a da digame koni kebe bangante ŋa ni. Suyuti xa gari ken palle na kitabe dabari, nan ta dangani Alfiya, wa hakada, ken ŋa, tankabe, ken ŋa 950 naxati di. Yani a 6000 na manka. Wati na xa da Alfiya, Arabun xannen da gemme. An da konto xonni walla an da dangi Suyuti xallen konto, 5000. Al-Hafiz al-Iraqi, a xallen dangi ti 2000, xa ke su ko man ta xiri mani Alfiya. Wadih. Wa ay megara ko, وهذه ألفية تحكي الدرر، منظومة ضمنتها علم الأثر، فائقة ألفية العراقي في الجمع والإيجاز والاتساق. Suyuti da ke a ko Alfiya ke jonŋa den. Wadih. Idan Suyuti ti kan moxo o ga na ri mudallis be ya. A ga Sahihul Bukhari di, walla ken ŋa a ga Sahih Muslim di, walla ken ŋa o ri hadithe yogo sanadun ŋa tadlis ŋa noxon di, a ta kiten ni kan nan xa. Suyuti ti, وما أتانا في الصحيحين بعن فحمله على ثبوته طمن. وما أتانا في الصحيحين بعن فحمله على ثبوته طمن. A ti fu be ga na ro i kitabi sahanton pilli di Bukhari do Muslim, a ga ri ti ane, عن فلان، عن فلان, tadlis, mudallis ŋa na noxon di, mudallis ke an ti عن فلان, xo Amash an ti عن فلان, walla Qatada, walla Sufyan. A ti فحمله, ke ligen ŋa على ثبوته, a sabaten kamma, طمن, mana حقيق, ken dan xana xuni. Idan, sasa, i ga tini kebe da المعنعنات في الصحيحين. An kebe ga kitabi sahanton pilli, a su ka humanten ni maniya, a su sabatinten ɲa ni. Na sabu ɲa maniya. I ti Allahu a'lam, a ho gabe a da an ga ɲini lesli sahanten ŋa no ŋa, an ga ɲini mudallisu ɲa nda ri ti, a da an kirti, nxa an ga ɲini riwaya tanano ŋa, ken da bangandi nanti tadlis nta noxon di. Warni mudallisu ŋa na ti an, o ti na o nta wutu mana bangandi a nanti da mugu, o daga na kitabe tana hay, walla o na dingira tana hana bangere ŋa nanta ti qala, walla ken ŋa sami'tu, walla ken xawara, o na ti sarrah, a da bangande ɲa. Walakin o ga na ri mudallis ŋa Sahih al-Bukhari di, walla Sahih Muslim a ga ti an, a ma bangande ɲa nanti da raga walla i da mugu, Suyuti to wa ligini mani kamma sabate ɲa kamma. Warni a ho gabe a di, i ta an ga ɲini a ri riwaya nu dantanto di, bane ŋa bange nan, mudallis ke bange nanti da mugu. Amma ke bane a ma bange nanti da mugu, a da ane arti nanti da raga baka maxa. Nxa a ga bange ti kebe ken nta Bukhari sartin kamma, walla nta Muslim sartin kamma, Idan kebe ga sartin kamma ani na ken ɲa noxondi, idan a na xusantaxa ken ŋutu mu ani ani ke wutu, na ken lominna na ri kitabe sahanten di warni ken ŋa sartin kamma. Wa hakada ke ti lebu an ke ɲan daga na kitabu tana hay, an ŋa daga na bi tasrih ti bangande ŋa yere ŋa nanti sanadu ke sonente ɲa di, kebe ga ni mudallis ke ya ma tadlis dabari yere a ma sere kutuba kano. Idan, do ken jabu dangani, mudallisun, ku benu ga di Bukhari Muslim di, i nta torene, na sabu ɲa sanadun banŋe. Idan, Amash a fati ken da ɲi hijira ŋa 148, walla ken ŋa 147. Ken palle, Amash xa da raga baka huma amati ani Ibrahim, Ibrahim bin Yazid bin Qais bin al-Aswad an-Nakha'i, Abu Imran al-Kufi, thiqatun faqihun. A ga gani maniya, sir sagrante ɲana ga fati ken na hijira ŋa 56 ya. Walakin a ga yursilu kathiran, a ga wa irsalu ɲana ti gabonŋe ŋa. Mursalu ni kannan xaxay, i da me su ga manandi. Hanangumun ta manandi kannan xaxay, tabi'ina na hadithen pilla baka faren maxa. Tabi'ina ni kannan xaxay kebe ga da sahaba ŋari, sahaba kebe ga da faren ŋari, xa me ma faren ŋari, alayhi salatu wassalam. Tabi'ina nanti i da raga baka faren ŋa walla faren da ke dabari walla i da ken ɲa jondi. Hillandugumun ti mursalun ni kannan xaxay, tabi'inon cu hede, tabi'inonun curo xoro ko Sa'id ibn al-Musayyab nu di xawaranta gana, tabi'inonun curo xoro kun nanti mani faren da ke ko walla da ke ɲa walla i da ke ɲa jondi. Idan i kunti tabi'inon cu he ho naxandugan ko mpe ho tugunnon pe warni i taxandinten da ke ɲa maxa di tabi'inonun koni. Sikkandugumun ti la mursalun ni kannan xaxa ra ɲana heti tabi'ina mey nxa sanadu ke noxondi sere kutiba kano ŋa, i ti watini ke dangani mursalu. Wadih? Idan mursalu ŋa mana nu sikki way, tabi'ina nanti faren ti, walla ken ŋa alayhi salatu wassalam, walla ken ŋa yigonun ti tabi'inan cu he i ho xoro, yigonun xaxa ti sanadu noxondi sere gana kutino tanni watini ken da mursal. Ken ɲa ni, kebe gani الحافظ العراقي a ti: مرفوع تابع على المشهور مرسل أو قيده بالكبير أو سقط راو منه ذو أقوال والأول الأكثر في استعمال. إذن الحافظ العراقي a da ku sikki sukon xa ho banganten ni kannan xaxay tabi'ina nanti faren ti alayhi salatu wassalam. وهكذا السيوطي xa ti: المرسل المرفوع بالتابع أو ذي كبر أو سقط راو قد حكوا أشهرها الأول. إذن a ga ti ho banganten ni kannan xaxay ho hana ke tabi'ina nanti faren ti. إذن إبراهيم النخعي yere a ken xaxa thiqa, sir sagrante ɲen faqihu ɲeni, walakin manina no a wa irsalun dabarni. Ken ni sere tummundi ŋa. Ken palle sere ɲorondi, Alqamatu bun Qais bun Abdillahi Nakha'i al-Kufi, thiqatun thabtun faqihun abidun. A ken ŋa Alqamatu, a wa hillande ɲana baka Abdullah bun Mas'udi maxa. Idan sere sagrante ɲeni, sere sabatinte ɲeni, fiqhunto ana ɲeni, a fati tandumen palle, walla ken ŋa yigonun ti tanɲeren palle. Idan ken palle sere segundin kita, ken na Abdullah bin Mas'ud bin Ghafil bin Habib al-Hudhali, Abu Abdurrahman as-Sahabi al-Mashhur, a fati ken na hijira ŋa 22, yugonu xa ga ti 23. Idan ku soro sege an ɲi riwaya ke noxondi, wa hakadha i darajan ni ke yi, hontin ke da maganta tuwano ŋa ra ke be koni na koni. Wa hakadha homi ŋa ra ke konne ŋa ke do ga darsu be di, lemunu ŋa i haqu inta me killey, walakin nda dutu ga na sanadu ke jagayre, a sabundi mani kudo na digame ke sabatindi, nanti Sahih Muslim dan ke riwaya sahante ɲani, a sabatinte ɲani, walakin mari titi ke ɲimme na hampo gore ŋa, na ri ti sasa o ku benu ga ni xarlemu ŋa o ga jungandini, kudo na ra a yaxentu soro benu ga riwayandi o ni tunu kan moxo ga, o ni alhalan tunu kan moxo ga, nda ri titi ke a ra wa ɲana ŋanne na siro, a ra ɲana koli moxo na boni maxa, a ra ɲana ŋanne na siro, xa fayida nta ŋallay, xa ŋanni sire be gi maxa xoni ken ni ke yi. Wa hakada lele nta ke di, xasumu mano moxo ga sehene lemunun xibaren kamma ti Alla dunŋen ŋa. Dinan noxondo o ra nta ho tu ke be ga masaha. Wa hakada ke warno da soron ŋari sasa, i kayindi honcu suni Bukhari do Muslim way. Mudallisuna nu ŋi di, soron ŋi do ku benu ga irsalun dabarni, soron ŋa ke ɲana, ke ɲana, ku do na kulla kencutu, o na yelinŋun pilli kariti gulla bane ŋa. Hana ni kan nan xa, o ga lemunun pakke be di, o wa ken kitta, hillandi ku benu ga di jarun kenku, Bukhari do Muslim kamma, o na sage na gulla nkara banen ci di katta kun xa. O wa ɲana sasa o da yelinŋu hilla kari ti gulla bane ŋa. Ken palle, hinu gono a ke riwaya noxondi, walakin o na bane koni, ke gina wasati ken ŋa, ke riwaya be hay kene ke, Suyuti rahmatullah alayhi a kitabe ke di. Ken ŋa ni ulumul hadith ke ya. A da koni nanti soro gono a di kunda koyi nanti sanadu ni ɲugono a no ŋa duna sanadun cusidi katta faren ŋa ke a na ho sahanten. A ti soro yogonu da kun ken koni. Naam, soro yogonu da koni. A ken da kabu jati noxondi. Nanti yogonu nti ke, ke an cahanta duna sanadun ci. Yogonu nti ke, ke an cahanta duna sanadun ci. Yogonu xa da ɲa debu debu ɲi. Yogonu xa da ɲa ayi hillandana. Misale di baka Abubakar maxa fulana sanadun nan cahanta su yi. Baka Umaru maxa fulana sanadun nan cahanta su yi. Xa kubenu ga ti duna sanadu su gari baka faren maxa sallallahu alaihi wasallam. Ke sanadu an cahanta baka su ya, a da kabu koni kun noxondi, wa hakada Suyuti a da ke jati noxondi. A ti i kitabe ke di, والوقف عن حكم لمتن أو سند بأنه أصح مطلقا أسد، وآخرون حكموا فقد اضطربوا لفوق عشر ضمنتها الكتب. A ti seren na dura ga nan ciga an na maxa kiti nanti ke matinu an cahanta duna matinun ci hadisan banŋen ŋa. Walla ke sanadu an cahanta su yi, a ta ya an cahanta, wa hakaza sahaban na ye. A ti soro tanano a no ŋa kun kiti nanti a yo ku kiti na ke sanadu an cahanta su yi. Hadise su faren a ga bugu baka faren maxa sallallahu alaihi wasallam ke an cahanta su yi. A ti kun ŋa i da borombonte ɲammana i da me soxi i digamun ŋa tammu kammundi kitabun da kun ka huma me. Idan a ken da bane koni, a da kabu a koni nxa segundi ŋa, a da hana ko hillande sikkandi maxa kini segundi ŋa. A ti كذا ابن مهران عن إبراهيم عن علقمة عن ابن مسعود الحسني. Idan a ga ra ke sanadu kona non. Ibn Mihran ken ɲa kene A'mash ya. Ani Ibrahim nan bugu Ibrahim Nakha'i maxa. Ani Alqamata nan bugu Alqama maxa bun Qais bin Abdullah Nakha'i. Ani Ibn Mas'ud, ken pe ken Abdullah bin Mas'ud. Yani duna di sanadun benu ga jatene nanti yan cahanta sanadun cuya. Ke yi noxondi. I gonu daga i ti ke sanadu an cahanta su ko mante. Amash nanti da, ken ŋa ni Suleiman bin Mihran ya. I da hadith laka baka Ibrahim maxa, ken ŋa ni Ibrahim Nakha'i maxa. Wa hakada ken xa ga na ti, i da hadith laka baka Alqamata maxa, Alqamata bin Qais Nakha'i. Ken xa ga na ti i da hadith laka Abdullah bin Mas'ud maxa, Abdullah bin Mas'ud na raga baka faren maxa sallallahu alaihi wasallam. Yugonu daga i ti ke sanadu an cahanta su ko mante. Wa hakada Hafiz ibn Hajar, a wa konni xa ga di nanti yugonu daga nanti ke sanadu be hay kene ke, a ya ni sanadu nun cu su ko manten po sahanten. Walakin o kunta tugene ken kamma, nanti ke sanadu an cahanta sanadun cu su ko manten ŋa, ko watini mani, ke sanadu xa ga ni mani ya, ani ko sahante ay gelli sanadu nun noxondi, sanadu lampunte hedi. Idan ikhwani, o ga ni dingira be kenna soronŋa i na du dogoto i na ɲaxi, yaxun ŋa ɲaana i go kamma wajibi ya kudu lemmen na maxari sangen killendi lemmen pakke i go ani kenŋa dambi sahanten na ɲaxa maxa. Xaragi i gijimmen ka tayme lemun naxa nanti xa habani ke a habani ke xa baka ke xabila di ke a gelli leminen pakke hananŋa. Kenŋa a wa loxone noxu gabe an taxa wa loxone nonŋa. Hi gabe wa dangine a do ken nan xawa. Idan o ɲa munda nan cehe ke kamma ti honne ya, lenki hay ke na bita sikandinŋa ken ɲeme yere. Be su ni du dogotoyen ɲa. Na sabu ɲa ko daru ŋa da ko moxon be. Yaxun ŋa na ware sange ŋa bono. Sange ŋa na gabo, idan lemmen xa ga gabono a kebe ga mari yaxun killendi. Darun na ko ku kara ɲi seren porsena nantan na ɲaxi, yaxaren xona kina fatale na forsena nantan ɲaxi, i ra ti na ɲaxi go imme kebe ga ntalinŋa da sariya ma kendengendi. O ga tin kebe da sagande na seren porse, mangana yaxi ke forsen kamma, la kundu heti. Forsen den tano, o hakada na forse nanta ɲaxi sere bane ken tano, sakkati yaxarin kore ɲimmani, i ga tin ho da saganda ɲa yaxarin kore ɲe kita, forsen den taxi barendi. Har tuwanon coxinden na xuso ɲa xallen kamma, ken xa me ku ga daga na do kebe, xuso ɲimme anta gemman na forse na kini goy. Diga mari yaxarin kore soxe yimme nta ken yaxarin kore nta forse ne. Walakin o kara ɲi ken ɲa dabarni na forse nta ncagandi. I wa sagandini sere goy, i dange sagandi a ga heta kellanta hari kitte ɲomine. Walakin hinu ŋa Allah maxa. Sasa ken cagandi forse ndo ku lahi ken na ŋare. Naam, yaxun na ɲa sariya ɲaxun moxondi. Walakin ken ɲaxu yimme a hay ga ware kita, gabe a di kina ga fati, ta xo ŋa da ku kubito lisiki moxon be, i ntaxa sa, i ntaxa yaxini woy xadi. Yani, ken taxawa. Wa hakada gabanu ŋa xa xadi, i bara yaxu ŋa xa xadi, ti lenjurnu tanay ku benu Allah, Allah megitu. Saso ku kara, yala a ga ɲi moxon be nan xaso, a da ga moxon be saso, o Soninkara. Yala i ni bane. Ma ko ŋa na ŋa digame konni, ke be ŋa laganta konni. Yani lemme ŋa bo lenki, ku benu habe gantiya. O ku Soninkara ɲi gilliya, jamane ɲimme ma yimme, kellen paso anta ŋalli. Walakin dingiranu ɲugonu, gelli duna noxonde, hari ŋa mati Soninkara, dingiranu ɲugonu duna noxonde, an ga na kiɲe kuŋa, i ga konni moxon be, an ga gabe ŋalli gelli lemmu ŋa ke fasoya. An ga ɲini dambi sahanten ti a mana, i mari yaxun noxonde. Yala kulle munu ga haqqe, i haqqen ni kannan xaxay. Sasa i ra nta dambin cohini. I do kalle munta bana ho hodi. Kebe do manga sanga ra nta ro no ken xendi. O ku tonŋundinten na ti ke hara ga na yugonu ŋa konni. Yugo be ga da yaxare ŋa jaxandi jenen killen kamma. Kelle me ti yugo kere me wa haka da nta ro na xendi xaxadi. Yala lemine ŋa kumi haqqe mama kumi haqqe ya. Lemunun pakke hanan ni kannan xaxa ya kenya. Mando haben ŋa i na yaxu sahanten dabari lemunun na maxari sange kille di. Idan kubito mani me su, o digame ɲi ke a kamma. Idan o ga ɲa mundana haqqe be ko, o wa ken toxo ke. Alla ga na xumbane koyi, inshallah, ken palle, o na ro lemunun pakke tana di, hibe ga hiti ke ya. Alla ga na hame ɲaŋo dangani, Alla ga na sutura ɲaŋo dangani. Yani ikhwani, hi su ga da an ga na wuti diga moxon di hame wa kitadi. Masalan, sere go ra xortin saso, o n daga lemunun pakke ŋa karama, o na yere wara, la, o na denge honne honne. An dari ke ɲa moxo di sasa, a wa hamini. Igo gelli salaf sali nondi, a da ke ɲa kire mun dangani. A ti lemma ta gelli ho hana ŋa ŋa ra ɲaxa dangana, a ga n xawa duwan nin dangana kamma. Ken nan di ŋuna ka cen tigiti, a ga mari sange kille di. Ndi ŋunan ka cen tigiti, a ga mari sange kille di. Fonnan xaye, a ro i ke debe noxondi, walla a soro likatoya, nanti wa munde i na dambe legendi ti haben ŋa. A kota hinnen xenpaɲeni. Walakin sariya ŋa ma legindi, o kuranta legindine, o ku ga tonŋondin ti kebe nanta ranta legini haben ŋa. Idan kuni jamu, koyeti xeeriya. An ke ɲimme be hay kene ke, i ga nda liti duna di sangen kille ɲa kamma ɲi lunŋo nan dawa. Yala an ŋa yaxare lemme a ga na ri duna di sangen killen kamma. A linŋo nan da, nanti a ɲa an pay kulle munu ɲeri segebe kuni ŋa yaxaru kure muɲe. I habani koya, i da ku kita yaxun kaniya. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Yala ke konnen nan ni wa. Hinne ɲa hakene mene. Wonni ko Alla na taxunu na ŋaso nanti ŋa yaxaru le muɲa kene kuy. Xa habentiya. Alla ga nta wosono tukunŋa moxon be wandi yaxarun toxono ŋa, soro le ɲaxarun toxono, an na maxa hi kiɲeya. An ke nta munda an kan nan pagiti kellen dambeya. Man na an ga daga na sangati yaxare tana bata an ga daga na ken xa haban kan pagati kellen dambeya. An ɲimme ga duhungunu hube dangani tanan xa hunga dangani. Idan lemunun pakke ɲani kenŋa i na li yaxun killen kamma, i maxa ri sangen killen kamma. Xa ke ɲana kam moxo sangen ga ma toxono, na sangen ken toxono ŋa wajibi ɲani. Irini ke ɲa moxo diya. Alla ga no sabatindi tawhidin do sunnan kamma. Ikhwani, an ga sumu, an ga jakka, an ga hiji, an ga da hohon dambinne ɲa, tawhidin ga nta no ŋa xafu ɲani. Qur'anan cabati tawhidin kamma, xeerin gille Alla yi, bonen xa yimme ɲontondanan na yi. Alla ga no sabatindi o tawhidin do sunnan kamma. Alla ndo latoni baka hilla kappen do bidiya ŋa ni i dunkonu ŋa ni kanda tawhidin do sunnan kamma na xeeri ɲaŋo di dangani. Alla ga no ali halan curondi, Alla ga no laxa hiyandi, Alla ga na sunxasun batiyu, a do sunxasun tana batiyu, ncuka humanto lago dangani. O ga ke masala ŋa be i kata xa i xaranŋunde heti, o wa munduna Alla maxa, o wa Alla ɲagana, Alla ga na nahara di, hamiye ga na ŋara di, o suka humanten dangani. Ke watte be ga di, Alla ga na o tanga no kisa noxondi, Alla ga no ka hala xa mindano, ku benu ga fata di gelli tawhidi ɲemmunŋa, Alla ga na yampo di maxa, ku benu i ga saha, a da ga ma ku benu raga, Alla ga no tanga no kisa no ka hala xa mindano. Ku benu watunten ga ni a giya, Alla ga na saha kina suka humanten ŋa, Alla ga no bonconŋun tanga, Alla ga no bonconŋun tanga, ya Rabbi, Alla ga no bonconŋun tanga. Alla nta lemme bugodi, kebe ga ri ni yaxun tana killen kamma. Alla nta bonconŋe bugodi, kebe ga ri ni yaxun tana killen kamma. Xabilan ŋa soyinniya, xabilan damben cure. Xabilan ŋa soyinniya, xabilan tawhidin da sunna. O ku xabilan damben cure, no na tawhidin do sunnan xa kamma xa. Xabila ŋa soy ɲani, i na ɲi tawhidin do sunnan kamma, i wa soy ɲani, xabilan damben curen xaxay. Xabila sunta duna di, haqiranto ɲa ga ni ga wasono nanti lemmen na gabi kundin xa haben ta kullen muya. Alla ga no tangano ku siken ŋa. وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين.